keumah tamusam lam keurorok, han keumah tamusam di meja. Darah ulôn. Quran bak dada, han sép Quran ulôn lhok jaroe. Darah ulôn, harta ulôn, nyawa ulôn, ulôn keureubeuen keu bansa ulôn, tujuan beusama bansa lahé batén donya ngon akhirat, bila na dalam kaitan penjajah laknatillah dengan karena Allah. Ngon soe tameusumpah? Ngon Allah. Soe saksi? Al-Quran. Meunyoe talanggeh, num Allah tapeungeut, meunyoe talanggeh kiban? Peue jrat, peue panyang jrat, peue jahé, peue jahé. Uroe nyoe geutanyoe peumupat peuduek peudong bèk sambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn adu umoe ceh. Berarti meunyoe tasambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn, geutanyoe ka murtad. Dah murtad lagi beudeh sumpah nyoe han keumah taboh barat sumpah. Sumpah nyoe sumpah demi keu bangsa, sumpah nyoe sumpah demi keu peudong dari Allah lé Paduka Yang Mulia Syekh Hasan Muhammad Tiro. Ha? Pakon meunan? Han kubi sambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn umoe ceh. Undang-Undang Dasar Nanggroe Aceh ka dipeugöt oleh Sultan Iskandar Muda, Kanun Muda Alam 1630 dan Syekh Nurdin Ar-Raniry dengan hasil mufakat Syekh Abdul Rauf Ali Al-Fansuri Sangkili dan Syekh Mansur Al-Maghribi dan Syekh Abdullah Al-Patani dan Syekh Syamsuddin Al-Sumatrani. Dan laén-laén ulama, 103 droe ulama neupeugöt Undang-Undang Dasar Nanggroe Aceh, Kanun Muda Alam, Quran ngon hadis. Hukum Islam. Teuma dari hukum Islam ka taseutôt keu hukum KUHP peninggalan Belanda keubah Bhinneka Tunggal Ika Sapta Marga Eka Pradesa, Desa Asai, peugawaikan akhlak bangsa Aceh, peugawaikan akidah bangsa Aceh, peugawaikan hukum Islam mandum Aceh. Na patôt taseutôt. Allah adé, neupeujeuet bumoe, neupeujeuet manusia, neupeujeuet hukum. Barangkasoe na jimuhukum, hukum pun zalim. Peue tujuan geutanyoe, cita-cita geutanyoe nyang ka geupeutingkue, tanggong jaweueb, geupeusu'on ateueh tuboh geutanyoe? Na meuamanah geutanyoe, buet mulia. Peujuangan nyoe seukeramat. Nyang lahé uroe nyoe na neubi pikeran lé Allah taseumike ureueng nyang ka syahid watèe tajak kueh. Jih, ureueng nyang ka tembak lé kafé. Ureueng nyang ka rubah bak rot darah jak glon keu panji. Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro ngon tanyoe panyang tanyoe, tapi bak watèe meuninggai geuwoe bak Allah, ha, 3 meter 80 senti. Watèe geuwoe asèe seuuem. Wah, itu priawan. Hana, kon pura-pura peujuangan nyoe nyang bèk meukhianat peujuangan. Nyoe bèk meukeue hi ié nyoe tilèe. Peuduek ié lé bupah. Nyoe keuneuk, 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 keuneuk peugah. Dong, walaupun jipoh aku. Kon kupeugah, mupeugah. Pakon meunan? Keuneuk peue si na kubaca nyoe merdeka Aceh bak mata donya Sumatera, siapa punya peukarang alasan seungeuh jaweueb Aceh kelahiran baru kemerdekaan British masa depan donya Melayu tak dipergila. Dokumen Aceh Sumatera Aceh ni Indonesia pendidikan bangsa Aceh keuneuk lahé manusia Aceh lagi. Hana tapeubuet taduek bak saboh sagoe merdeka goe merdeka gata. Hana teupok-teupok. Tapi até ku walaupun ipoh maté ku. Kheun até.